Kaya mo solo? Parang kayo ah. Ngunit kay Misfit. Ano tayo? Baba tayo kuya. Reg. Ay, mali ako nung na-chat, gago. Ano natawagan? KLJ. Kuya. Putang ina mo, pipil ka pa? Siyempre. Kahit baba kaya sa baba, kahit dulo, mas maganda yung dulo, hindi pilya. Oh, game na. Tang ina, tara, pasok. Wait lang. Epis. Potion ah, yung mga potion. Okay ko. Uy, yung lane daw, nawala yung party ng lane. Pinapaparty ko kay Jojo yan, AFK yan. Okay na. MPSP nyo to lang. Okay na tol. Okay nga ako, te. Mid tayo, mid. Labas po Loesi, pre. Labas Loesi. Ngayon na. Labas Loesi, pre. Galaw. Yung delikado katarap nyo, pre. Okay, Loesi, clashing Loesi. Kuha mo na Loesi. Loesi po. Likod naman. Solar pa. Ikago, tin pa, pre. Tin pa. Tin po. Okay, base. Hirap lang pa base. Sabi lang pag okay na mga tol, ah. Ako yan. Gabi pag okay na tol, ah. Harap lang base. Okay na tol. Okay na. Tara, bypass pre. Kulangot kiras sakit pre. Dinis po kulangot kiras po pre. Kulangot kiras lang pa pre. Kulangot kiras lang. O, tingin ikot pre. Ilalim ng try pre. Red na. Ilalim ng try. Pakil. Nawat na. Gitna pa na po. Gitna. Okay, base. Ba't 12 lang yung guilds? Okay, base po. Baka hindi pa nakakapatay iba. Ano ba plan pa base? Sarap lang base. Ay, pag okay na tol. Patok kayo mga agad sa Discord, pre. Patok pa kami. Gusto yung mga pumasok eh. Sabi pag okay na ka lang mga VIP eh. Okay na tol. Harap lang base ha. Okay na kami. Pina lang yung DC Okay. Okay na Red. Lawa to, lawa. Lawa pre, lawa. Ngayon na lawa po. Tulagid lawa pre, lawa. Okay, lawa lang pre. Trapos siya ilalim try pre, ilalim try. Kaya sa ganyan pre, hanggang grass tulak tayo hanggang grass pre. Kaya abante si grass. Ignore yung mga kaporta lang. Prior red. Pre, do, tingin na po, balik na po, ilalim try. Balik po pinanggalingan. Balik na po yung pinanggalingan na po. Balik. Likod na. Okay, base. Hirap lang ba base? Ay, pagawa na matol ah. Kaya pabulang pa base, bulang base. Round pemi siya ang base. Bumalilis sa mga. Okay na tol. Okay na. Yung cookie may DC na cookie pre. Okay na? Wala. Tara, red. Lawa to, lawa. Tara, palawa pre. Ayun yung online lang. Little P. Lawa to, lawa. Galaw pre, yung brawler yun. Papapi. Try, lalim try. Tulak agad kulangot grass pre. Abante agad kulangot grass. Hindi nyo kailangan abangan yung mga puti dyan. Tulak po kulangot grass. O, angat Loesi. Angat. Loesi po, kuha solar. Tawid solar pre. Mid para pa sa mid.
Harap sa mid, tawid na po, PSCB sa mga PSCB na. SCB. Angat SCB, side, busto, gitna, road. Road po, likod naman po, baba, likod na. Okay, base. Rap lang pa base. Ay, pagawa na tol ah. Bolang pa base. Base po. Okay na pre. Tol yung mga DC na 7 tayo ah. Okay na pre. Okay na, wait. Okay na. Red, lawa, tulak pa lawa. Galaw, lawa. Yung sai pre, parat nyo yung sai, galaw sai. Lawa, pakalagad lawa pre, lawa. Linis lawa pre. Lawa. Try, lalim try, linis agad ilalim try, pre, ilalim po ng try. Angat agad grass. Kuha grass. Pakal pa yung mga bagong resto, angat na Luesi, pre. Angat na po Luesi, sobrang bagal niyo pre, pag nakat pa kayo, angat na po Luesi. Luesi po, harap sa mid pre, harap sa mid. Harap po, tapalan po pre, tapal mid pre. Tapal mid, likod pa, okay, base. Overtime lagi pre, hindi dapat kayo humihinto. Yeah, rap lang pa base. Sabi lang pagawa ng matol ah. Pabulang pa base. Rampa may champo. Okay na. Yellow tayo, yellow, dilaw. Bypass pre. Babagad. Okay, solar po tayo. Solar. Pakal mo na yung time win. Solar lang. Solar po, pakal po yung lane sa guild pre. SC side, pakal po yung SC side. Pakal po yung SG side, oy, pakilagad. Pababa na po, tawid tayo TN. TN. Push TN. O, likod na, balik likod. Galing kulangot pre. Galing kulangot. Tapalan to kulangot. Pakil kulangot. Skill jump, skill. Naglakad ka lang. Okay, base. Nawin. Okay, base po. Hirap lang base. Ay, pagawan ko, lapap ko lang po base, walang base. Rap lang base. High rate. Okay, base lang. Ay, pagawa na to lang. Okay na, wait. Okay na? Okay. Para tayo, red. TN tatal, TN. Abanit TN. Okay, TN po. Okay, TN lang pre, TN lang. Okay, Luesi pre, tulak Luesi. Luesi po. Linis Luesi. Tapal kulangot pre, may angat yan. May angat yan. Sinabi ko na. Tapal kulangot pre, kitang-kita na may angat. Tapal. O, likod naman po, galing mid pre. Likod po, grass lang. Grass lang po, 10 pushing mark. Wala sa mid crashing Rama po. Okay, kontra mid, kuha mid pre. Push mid, kaliwa kanan pre. Mid po, kaliwa kanan. Tulak po, kaliwa kanan. Left and right. Left po, bante, gita pa hanggang high drain. Tulak po, high drain. Para. Okay, base speed. Matras yung cartels dun eh. Sabihin klase. Okay, base po. Rap lang po base. Sabi lang po pag-okay na matol ah. Okay, pabulang base. Rap lang po base. Base lang. Okay na? Okay na po. Tara, bypass pre, bypass agad. Luesi, labas agad Luesi pre. Labas po agad Luesi, labas, angat agad, midpoint pre, katabi nyo ha, sa gilid ha. Pakalagad pre, angat na. Angat na pa pre, Luesi, tara pa mid, push mid pre. Kuha na mid, basag na pa mid pre, kuha na mid. Mid po, linis mid, kaliwa pa, abante PR, maluwag kong kanan pre. Push nyo, abante po, angat na, basag na, tulak na po, hito na lang kailangan pre, abante, gitna, okay, base. Base po. Okay na. Okay na tol, rap lang base ah. Rampa may champo. Okay na tol. Okay na, wait. Doon pa din boss. Tara, bypass pre, angat agad Luesi pre. Angat po agad Luesi, angat na. Angat agad pre, angat po Luesi pre. Ito, kuha pa karatas, mangat na, dax ko na yun pre. Pakal po agad, angat agad, pakil. O, balik tayo kulangot grass, di ko kayo pinapamid. Babalik kulangot grass, tapal kulangot grass. Walang bababa, tapal lang. O, balik sa grass. Putang ina yun, sa bakal na, James, sa bakal na, atras muna. Grass sampo. Grass sampo. O, galing mid pre, galing mid. Tapal mid pre, tapal mid. Tawid na, solar na. Tawid na po, solar pre, tawid na. Wala nang bounce pre, tawid na. Solar po, solar. All team solar po pre, solar. Tawid.
tawid, solar! O, tingin ligod, pre, tapalikod, Lesi, tapalikod, pre, Lesi. Tapalikod, push, pasag na. Abandi na, push na. Gay, ubos, hanggang kulangot grass, pre. Reso patay, kulangot grass, tulak kulangot grass. Tulak na. Kanan na lang, wala na ko, pasag ito. Loki na lang to, Loki. O, tingin pa, TN, okay, base. Mid flashing po, hindi mawala-wala rito. Yan yung media. May hirap mga recover yan. Hirap lang base. Sabi pag ako naman to, lagi pa bulang pa base. Ramp payment siya pa base. Makinig na lang kayo pre, huwag kayong mag-neg ni mid. Okay na tol. Tara, bypass pre, bypass. Bilis sa abante kay Lazy pre, abante Lazy. Angat agad lang atakuha, syndicate agad pre, kuwagad syndicate crashing dito. Kuwagad syndicate, angat, di nyo kailangan nabangan demigods. Putang ina. OII, di ko kayo pinapatabalan diyan. Balik po taas pre, taas. Putang ng bobo nyo. Okay, base. Dire-diretso lang, umiinto pa kayo, nangabangan nyo pa yung likod eh. Okay, base po. Matay ko lang. Rap lang base. Binibigyan kayo magandang wave. Putang na, papush nyo na lang yun. Hindi nyo kailangan magabang sa likod. Okay na, pre. Okay na. Kung mag-flood, kaya nakikita yung pot. Bypass, pre. Bypass. Luwesi God, baka abangan nyo pa yung demi, ah. Wait, kulangot grass, pre. Kulangot grass. Grasang po. Tingin agad, pre. Demi, tingin agad. Will pa siya man, likod, teach na lang, likod. Balik. Ilalim mo talay, balik po. Likod na lang. Kaya pa, ubos. Gina, sigo pa, pre. Balik. Okay, base. Eh, iba pala yan. Okay, base. Sarap lang base. Ay, pagawa na to, lah. Okay, pabulang pa base. Ramp payment siya pa base. Okay na? Okay na. Bypass. Kulangot grass agad, pre. Kulangot grass agad. Abante. Kulangot grass po. Skill agad, pre. First agad tayo. Skill agad. Linis. O, likod pa. Galing tuloy, pre. Ilalim. Likod na. Okay, base. Okay, base po. Matay ko lang. Okay, harap lang pa base. Sabi lang ulit, pag-gawa naman to, lah. Okay, base lang. Okay, base pa. Okay na? Blue tayo, blue. Babae pen, pre. Babaga depen. Pre. Epen. Okay, palo hydro. Makinig sa akin, palo hydro po. Yan tayo pa, dyan. Okay, dyan po. Penin. Basa po, bas na. Bas pa, pre. Bas agad. Tara, solar na, pre. Marami na kami nakat dito. Solar po. Linis solar. Harap palo si kalawak. Harap palo si pre, kalawak. Push nyo. Push pa pakulangot, pre. Push pa pakulangot. Pasag ito, nakatayo, pre. Pakil. Abante po. Meron pa tin, pre. Tin, pakaliwa, road. Tapalo nyo, road, pre. Road. Push nyo, pasag to. Push. O, mid. Harap sa mid. Mid lang. Lapit sa mid. Mid. Kayo, pasag pa. Reso lang po siya, man, ha. Reso lang po. Gitna. Pakil. Okay, peace. Okay, base po. Harap lang base. Sabi lang ulit pag-gawa na matol, ha. Base po. Abulang base. Okay na? Tara, yellow. Yellow po. Yellow lang, pre. Tara, bababypass, pre. Kasi dito bypass. Pasolar, ha. Pasolar agad, pre. Ngayon na pa. Pasolar. Labas agad, pre. Pasolar. Pasolar pa. Bante agad, solar. Lesi. Push agad, pre. Lesi. Kulangot, pre. Hanggang tin. Guna po. Hanggang tin na. Tin. Tin po. Abanitin, pre. Abanitin, ha. O, balik Lesi. Galing mid. Balik po Lesi. Tapal mid, pre. Meron pa yung demigas, ha. Lalabas pa dyan, ha. May demigas pa dyan. Lalabas, ha. Tapal lang, pre. May kartes pa yan. Tapal. May kartes pa yan, pre. Walang pupush. Tapal lang, pre. Lapit sa road. Tapit. O, rabap lang po. Tara, tin tayo. Tin. Agad, please. Iwanan nyo. Tin po. Tin agad, pre. Tin po. Tara, lempi. Pasok tayo pa mid. Kalawa. Tapos D-blane. Kaliwa po. Pa-D-blane. Agad, D-blane po. Tulak D-blane, pre. D-blane. Nakatalikod, pre. Inyo lahat. Push. D-blane pa. Pobos. Abante po. Nuklane pa. Kabla. Diretso lang. Diretso po. Nuklane. O, gitna. Balik ka sa Shira. Pabalik sa Shira. Likod. Balik na. Gitna. Kaya rin willow. Pakilawak niya, RJ. Pakil. Isang hit na lang yan, Jay. Pakil. Likod na lang. Kaya pa. Tuloy. Okay, peace na. Isa niyong klase ninyo, back yan. Dito pa. Gerap lang pa base. Matay ko lang. Patay lang din, ha. Sabi lang pag-gawa na matol, ha. Gerap lang pa base, rap lang base. 3 seconds. Yung sabi lang pag-gawa na matol, ha. Ayun na, pre. Blue. Babae pen, pre. Palemi.
Polempi to Polempi Yellow MP po, MP. Pasok mid pre, pasok mid. Pasok mid oy, pa-D-lane. Pasok mid pre, pa-D-lane. Tulak nyo pre, tulak nyo. Pa-D-lane po, push nyo inyo lahat to, pre inyo lahat to. Okay, bante na. Pakilagay pre, pakil labas sa Lesi. Labas Lesi pre, kuha solar. Labas po sa Ashira. Labas agad sa Ashira. Hatak to. Labas agad push, tulak agad sa Ashira. Tulak agad solar tayo, solar. Solar pa mag-argi. Solar Malabas, po. langon. Solar, sige, solar ako. Tapal mid, lapit. Tapal mid. Tapal mid, gina, tapalan, ubus, pre, kalawa, pader, ubus, balik solar. Likod nyo, pre, yung XID, likod. Balik po, likod, kaya pa, kuya, base na. Okay, base po. Ano ba palang base po? Ano, dami ko lang piyok, gago. Mabawalang base tayo paggawa na tol, ha? Okay na? Ako na. Try yellow. Ito pre, bypass. Bypass pre, pakalinis mo na tong Demi pre, tsaka Legion. Bypass po pre, walang labas dyan. Angat tayo C6. Angat obal sa taas. Angat nyo obal pre, angat obal. Angat obal pre, angat obal. Okay, base. Ayun, portal lang. Pero po base, rock base. Okay, walang pa base. Okay, base po. Sabi pag-okay naman to, gera pa lang pa base, rap lang base. Base. Okay na kuya? Ako na. 30 minutes lang. Okay na kuya? Ako na. Tara, bypass. Kulangot kiras agad pre, kulangot kiras pre, palinis mo na harap pre, tapos tingin likod ilalim tulay pre. Tingin likod pre, ilalim tulay, likod po, ilalim naman tulay, likod, tingin likod. Tingin po likod, kaya pa, ubos to pre. Dito, pier na lang, bus, gago, bus lahat. Angat tayo Lesi, balik, midpoint pa. Midpoint po, ilalim tulay, prodigy pa, ilalim tulay. Ilalim po tulay, tapal, pakibos. Okay, base. Base po. Yeah, rap lang base. Nagubos lang. Okay, pabola ma base pero sa pag okay na. Okay, rap lang base. Ay pag okay na tol ah. Yeah, ramp image lang. Marami tayo mid. Labas sa Lesi pre. Labas po Lesi. Lesi po pre, Lesi. Abante po Lesi pre, Kulangot kiras. Wala. Sa kulangot pre, baba kulangot. Wow, balik muna, taas muna. Taas po. Taas po pre. Tara, baba na. Guna po. Baba na pre, baba na. Hawak lang kanan pre. Baba na po, gilid na lang pre, gilid po. Okay, will lang po. Bus na. Ilalim na lang po ng tulay pre. Ilalim po ng tulay. Pakil, kanan pa sa gilid. Pakil, lubos, reso agad. Angat tayo Lesi, bus na, angat Lesi. Tapal sa likod, Lesi, tapal. Bakal side po, bakal, tapal. Okay, base. Base. Okay, rap lang po base. Sabi lang po ulit pag okay naman pala. Okay, base lang po, rap lang base, tayo lang po base. Ramp image lang po base. Okay na? Wait lang, boy. Ako na. Tara, mid tayo pre, mid po. O, D-Brain pre, D-Brain, dinis pre. Dinis po, D-Brain, labas sa Lesi pre. Pakala ko isang peraso. Lesi, kulangot kiras pre, gras nga. Grasan po, tingin pre, meron natalikod nyo galing mida. Wala, kulangot kiras ang tapal, kulangot kiras po. Kulangot kiras pre, cover. Kulangot kiras po ha. Okay, kulangot kiras po. Tara, push mid, tapal mid pre, lapit sa mid. Push nyo hanggang solar pre. Tayo solar na po. Solar naman. Mid na. Mid, tarap sa mid pre, kanan, hitar sa kanan pre. Hitar sa kanan, gago, may Lesi, base pre. Okay, base. Okay, base po. Yeah, rebak lang pa base, rap lang base. Sabi lang pag okay na matol. Okay, pabulang pa base, rap lang base, antayin lang pa base, Base lang. Okay na? Trami tayo mid, D-Brain agad pre, D-Brain, sarap yun lang po ah. D-Brain pre, pasok mo na, pre, D-Brain lang po, linis mo na D-Brain. Pag-ubos Lesi pre, O Lesi na, Lesi pre, kulangot kiras agad. Lesi po, kulangot kiras pre, kulangot kiras. Hoy, kulangot kiras, isang paraso lang yan, yung JDM mo, pansinin nyo. Yung JDM, isang paraso lang, basag na, TN na lang, TN, kalawa po, TN pre, kalawa, left nyo. Left po, TN side, TN, okay, base. Pakiwipe ako pre, pakiwipe mga heater, pakiwipe mga ayos tol. Pakiwipe maayos pre, pakiwipe maayos. Okay, rap po base. Ay pag okay na mga tol ha. Okay, rap lang base. Okay na pre.
Blue tayo, blue. Babagay, Epen, Epen. Epen mismo, pre, Epen mismo. Epen po, Epen. Epen lang po. Atra, pasok mid, pre, hanggang Diblin. Diretso, pre, sa gasa to. Haba kami, pre, sa gasa to. Push hanggang Diblin, pre. Abante po hanggang Diblin. Tulak po hanggang Diblin inyo lahat to, pre. Abante, walang papansin sa likod, pre, pag may nag-portal, ha. Ubos mo na red, pre. Mga red, pakil. Gaya, labas Luesi, pre. Labas Luesi, pa-solar naman. Solar po, pre. Solar po, likod, galing mid, pre. Balik, tapalikod, pre. Tapalikod, galing mid, pre. Tapalikod, pre. Kita, tapalang pag tuloy. Okay, base. Base po. Rap lang base. Sabi lang ulit pag-gawa na mga tol, ha. 30 seconds. Wait lang. Okay, pabulang pa base. Base lang po. Pag minahin ibang clash tol, pasabi, ha. Okay na. Trap, blue. Low tayo, pre. Low MP po, baba tapos low MP. Baba tapos low MP po, low MP. Kalawa, low MP, pre, low MP. Inyo lahat to, pre. Linis sa katang SC, pre. Palinis sa katang SC, ha. Okay, first target tayo, pre. Kalawa pa. Low MP side, tol. Low MP side, gilid, grass. Push na, pasag na. Tulak po. Bante na. Pasag na, lata. Unang lata, pre. Low MP side, unang lata, MP. Abante na, pre. Likod nyo. TH, likod daw. Balik likod, pre. Pinanggalingan, likod po. Palikod. Kaya pa, kuya, base na. Mamatay lang ni Ras, kuya. Pais ako tutok mga tol, ha. Grabe kayo mag-bypass, tol. Pinadaan nyo yung TH, eh. Rap lang pa base, pre. Rap lang base. Saya pag okay naman, tol, ha. Okay na. Trap, blue. Babagad na low MP, pre. Palempi ngayon na po, low MP. Abandon low MP, pre. Road, kuwarod, push po kanan, pre. Kanan. Kaya bande po, palempi side. Tulak po lempi side. Kaya bande pa, hanggang TN, push yung syndicate, push yung SY, pre. Kaya bande na, pasag ito, tulak agad. Dawante po, wave po. Tawid tayo TN, pre. Tawid TN, pag-ubos low MP, ha. Low MP sa MPBs, pre. Angat na MPBs. Angat na MPBs. Akit na MPBs. All team MPBs. MPBs. O, tingin likod. Tapal yan, putang ina, tapal yan, pre. Tapal yan, pre. Diyan lang kayo. Tapal pa, sabay yung Prodigy. Tapal kayo lumalabas. Bisa. Ay, nakas na eh. Lumabas na. Hindi nyo kailangan labasin sa fence, pre, pag pinapeso kayo doon. Kaya rap po, base. Kaya base lang po. Hindi nyo kailangan labasin yung tol pag pinakapeso ron. Rap lang pa, base. Ramp mish lang. Okay na, tol. Pre, tayo red. Labak, pre, labak na pa, pre. Labak. Low MP to, pre, ha. Low MP tol, tapos PMP base, ha. Low MP tapos PMP base. Pakilagay, pre, pakilabanan nyo, pre. Ibaba muna, pre. Pakil, low MP base naman, MP base, tol. MP base, meron MP base. Putang ina nyo, MP base. Patag bimid pa. MP base po, angat MP base. Baka sumisila pa sa lata. MP base po, basag na. Prodigy, likod. Balik likod, pre. Balik po, likod. Balik. Okay, base. Makinig sa kaman, pre. Makinig po. Okay, revap lang base. Makinig kayo, puko ng ano nyo, pag sinabi ng okay na yan at mag-MP base na, umangat na. Rap lang base. Okay na, tol. Red. Palempi, tol. Palempi. Balik mo na. Midpoint mo na, pre. Midpoint mo na. Low track pa, pre. Low track. Pakil mo na low track. Kulungan side pa, pre, ha. Sa may kulungan side, pakil po yung kulungan side. Kulungan side, Doreso. Meron pa, tol, ha. Bagong dating itong hapon, no. Gunner, oh. Ready kayo, tol, ha. Will nyo agad, ha. Revap po. Okay na, tol. Revap po. Tara, labak. Labak na po. Ano? TN Daw, kaliwa, TN daw, grass, kaliwa, TN daw, patin. Kaliwa muna, TN. Balik po, galing portalan, no track, uy, balik po, galing no track. Pakil po, balik, galing no track, pakil lang. Reso agad pa tayo, sabay nyo pa, Legion, pare, ha. Legion pa, sabay nyo, Legion, push pa. Kaya pakil po, Legion, pre, linis Legion. O, rebap po, reso agad, tol. Reso, kaya di ka party, reso pa, kaya di ka party, okay na, tol, okay na. Tara, lempi, kanan, pre, low MP. Okay, low MP po. Okay, Epen ata. Epen. Epen lang, pre, Hindi ko kayo pinapapush low hydro. Epen lang po. Balik low MP, pre. Balik low MP. Push low MP. Sakit low MP. Okay, tulak. Hanggang lata, pre. Push na. Abante na. Sino ba nagsabing tumawid kayo ng low hydro? Epen lang, eh. Basag pa, balala pa. Putang ina. Rap na base. Kaya pag pinapabalik kayo, tagal nyo mag-response, eh. Flashing ko yan sa may MD slide. Base po. Pabubase ay pag na, tol, ha. Kung saan lang sabihin, masyado yung putang ng right click yan. Revap lang base, ha.
Drop blue. Babagad Evan, pre. Palempi. Man, ako saan lang sabihin, pre, doon lang ha. Puta, gabi-gabi na lang ha. Kanang pre, kanang kuwarod, push, pakil, hanggang lempi. Tulak po lempi. Balik Epen, likod, Epen. Inkanir, pukin ang ina nyo, ang bobo nyo naman. Ligid po, Epen, pre, Epen. Tabi tayo, Lo hydro na. Lo hydro lang. Galing mid ha. Sumusunod Lo hydro po, tapa lang po, Lo hydro, pre. Lo hydro lang, susunod yan. Lo hydro po, tingin Epen, pre, tapa Epen. Push Epen. Makinig sa amin, pre, push Epen po. Okay, push, pasag na. Tulak po agad, tulak. Get ready pa, big bot, hanggang lempi, pre, tulak lempi, ngayon na po, abante na po, lempi, push, shaman wheel po, yun nasa base, pwede kayo mag-blue, ginagawa dyan, pwede mag-blue, papapigalaw, sayang account, galaw, baba po, o balik Epen, pre, lo hydro, lo hydro, pre, likod po, dami pa sa likod, o lo MP, okay, base, lagi lamang AP, papi. Base po. Hirap lang base. Wait lang, may kakamatay ka lang. Pabola mabase na nga tol, pabola base ha. Kayang nyo saluhin lahat, pre. Makinig po. PR na nandito ha, PR na. Hirap lang mabase, PR hirap lang ni base. John nata. Okay, natra blue. Babagad Epen, pre. Bababa. Babagad Epen, pre. Bababa hanggang lempi, pre. Epen po, palempi. O, lempi na. Kuha ka ng pre. Kuwarod. Road po, push agad. O, lempi na. Tulak lempi, pre. Tulak lempi. Saban nyo, prodigy, pre. Gagaya pa to prodigy. Will po, shaman. Will po. Reso, will po, shaman. Reso, will. Gitna. Okay, base. Base po. Double to TC. Rap lang mabase. Sabi lang pagawa na matol ha. Base sama. Pabula mabase. Rampe may siyang base. Okay na. Tara, blue. Baba, Epen, pre. Flashing dito, big bot lang po muna, pre. Big bot muna, tol. Marami dito sa big bot, tol. Pakil muna, Epen, tol. Uy, Epen, oh, dami pa rito, Epen, hawak ko. Epen, oh, dami kong hawak ko, 30 side, oh, Epen. Angat 30, pre. Angat 30. Balik, likod, galing bahay, galing bahay, likod, galing bahay, natapalan, pre. Galing bahay, pakil po, galing bahay. Galing bahay po, pakil. Rebap lang po. Dito lang po. Lempi, push lempi. Sige, lempi. Sige, abante po, lempi, push lempi. Tulak po, lempi. Abante, lempi side. Abante po, lempi. Okay, base. Wala nang skin ko, tahirap. Base po. Wait lang, boy. Kaya rap lang base. Sabi lang pagawa na matol. Nisip ito AFK lang sa base. Kaya rap lang base, pre. Tayo pagawa na matol. Kaya walang base. Flashing. Makarek nga, okay na tol. Epen. Tara, blue. Babagad, pentol. Babagad. Bapo agad, galaw, persagit tayo ha. Pakal po agad ang lempi, abane po, pre, lempi naman. Pasag na po, lempi, yan, ganyan mag-wave, pre, lempi naman, tulak lempi. Push, lempi side. Lempi side, likod, galing bahay, likod naman, balik daw, pre. Galing bahay, okay, base. Yun, ganun mag-wave, pre. Yeah, rap lang base. Flashing ulit. Epen side. Sabi lang pagawa na matol, pabola mo base, walang base. Double TD. Rampay mo siyang pa base. TD na yun nandun ha. Isa pagawa na kuya. Okay na. Tara, blue. Babagad, Epen, tol. Baba. Palempi. Meron sa gilid yung pre sa may bahay side, ha. Yeah, pakil. Kalawa. Yeah, abante po, lempi side. Push lempi side. Pabukawi, pre. Bisuso sa gilid. Yeah, barin nyo. Okay, palabak. Makinig sa akin. Papalabak. Wala nang titing sa likod. Palabak. Push. Lubak na. Likod naman. Balik likod. Okay, base. Base. Yeah, rap lang base. Sabi lang pagawa ng matol. Alis nga kayo sa gitna, pero di ka mga-party yung misfit. Bago nakagalaw yan eh. Yeah, rap lang base. Pabulang base. Saya pagawa na tol ha. Okay na. Flash nyo. Tara, blue. Babagad Epen, pre. Baba. Palempi tol ha. Inyo na to, pre. Push. Yabane po tol. Palempi muna. Wala mo na mag-low hydro. Palempi. Hanggang lubak, pre. Hanggang lubak. Palabak. Kuha prodigy, pre. Sundan nyo prodigy. Di nyo kailangan magabang dyan sa likod. Sundan nyo prodigy. Sundan nyo. Yabante. Sa isa to tol. Ubus na. O, likod naman po. Balik lempi. Likod. Balik lempi. Likod po. Balik lempi. Push. Pasag pa to. Lempi. Tulak lempi. Abante.
Low MP side po, low MP side. Meron pa pre, bagong portal. Hindi, SY pa. Right, SY pa po. Right. Road. Balik sa road. Okay, base. Okay, base po. Okay, ribap lang base, sarap lang base. Sabi lang po pag ako na matol ah. Ribap lang base, sarap lang base sama po. Rampa may siyang base. Okay na. Tra red. Lubak po. Linis lubak ah. Game palemi, tulak palemi, abandon palemi pre. Game may mga bagong portal diyan, tulak niyo pre, hanggang low MP side po, push na. Game tulak pa, bandang mid. Oh, balik pa, low MP pre, meron sa low MP. Low MP po sa MP base pre, angat natang MP base. MP base mo lang nga po, MP base. Game MP base po, MP base. MP base po pre. Tapaligod pre. Babalo MP. Balik ulit MP base. Gibaba lang, baba, palit peso lang, baba, palit peso. Oh, balik ulit tayo slide pre. Angat, gago may midpoint. Okay, base. Okay, diba po, base, sarap base. Flashing natin. Flashing after ya. Okay, diba pala base. Sabi lang ulit pag okay na matol. Base. Okay na kuya. Tra red po. Tra lubak. Tulak tayo palubak pre. Okay, palubak. Low MP, tulak tayo low MP boss. Low MP pre, dito nag-clash pa dito sa low MP ah. Pa-MP base nga tatol, MP base nga tayo pre, MP base. Angat nga MP base pre. MP base mismo ah. Pasok ka dito sa fence pre. Pasok po lahat sa fence pre. Legion galing Pasok lahat. MP chinko sa. Tapalig pre, tapaloy tope, hindi niyang pesto. Tapal. Tapal lang, hindi ko kayo pinapalabas. Kanyo sa luin yan. Lahat yan pre, kahit 10 guild pa yan, tulak pa ba side, tsaka lilabasan ni side pre. Side boy, buhay side. O, balik ulit, Apex naman. Apex na po, kaya pa. Tapal gate. Gate po, okay, base. Ano, buhay pa sila, engine boy pa. Base po. Flashing yata low high kaya. Rep lang pa base. Hindi nyo kailangan labasin pre. Weak nyo kaman ko, rep lang pa base, Ang pumpepeso lang doon yung mga daba ko tol. Okay na po. Red boss, red. Okay, lubak po, lempi, lubak po. MP base yung PC baka manggaling ko. Baka Okay, lempi. Angat MP base pre, angat MP base pre, clashing dito. MP base pre, angat MP base pre, gay diretso ang jiwang, pasok. Papasok pre, pasok. Pasok MP base pre, pasok lahat. Pasok pa, push na, pasag na dulo, tulak pre. Tulak po, kaliwa na lang. Ubos pre, diretso, kama na lang pre. Kama na lang, paligid pa, kaya paligid pre. Ubos, tuloy, kaya pa kuya, manalo pa kayo dyan ha. Patay. Okay, base. Dumatay na yung page. Okay, base po, base po. Sa loob na, nasa gitna na ng MPB. Okay, rap lang pa base, ayaw pag-gawa ng matol ah. Antayin lang pa base. Okay na tol. MP Base base na po, pa din kuya. G1 side. Yun, oh. Red. Lempi. Lempi po. Galing kayo live team. Kaya lempi po tol. Tara, papasok agad tol, tapos harap sa G1 pre ah. Papasok agad tapos pa G1 tol, pa G1 makinig sa akin pre, pa G1 po, tulak pa G1, nakapaligid to, pa G1. Tulak pa G1 pre, pa G1 push, pa G1, abante na. Basag na, tulak po. O gilid na lang pre, gilid na lang, padir, padir, hawak ka na dito, pakil po, gitna. Gitna pa po, okay, pakil po, gitna pre, tuloy, gitna, okay, base. Okay, base po. Kaliwa lang kayo, hindi nyo sinog yung kaano. Okay, harap po, base. Sabi lang pag okay na ulit kayo tol ah. Lilikawan niya. Bulang base, okay na tol. Grabe mo siya pa. Tara, blue. Pag-iwan MP tol, kanan, pag-iwan tol, kaliwa, papasi pre. Kaliwa, patubo, say pre, patubo, bilisan nyo mag-portal, patubo pre. Patubo pre, tulak, okay, boss, tubo. Toro side, tubo, yung Agi sa gitna, pakil, papansin. Yung Agi, Reso, abandon nyo. Okay, boss, na, 30 pa, likod, 30, mga bagong dating. Likod po, 30, likod, mga bagong dating, likod. Okay, base. Kung galing nga sa 30. Mga bagong portal yan niya. Kaya rap lang base. Kaya dapat lagi kayong double time mga tol, laging pushing. Kaya rap lang base. Tamang damage lang. Okay na tol. Ay, pag okay na. Fast crashing yun. Okay na. Yung siya ba may gamit ng cookie na brawler? Hindi naman nagmamic. Si... Okay, tol.
Trap, blue, papasibas pre, tulak, pasibas pre. Tulak, pasibas. Ito, pag-iwan MP, pag-iwan MP, pag-iwan MP. Pag-iwan MP pre, pag-iwan MP. Pasok agad, pasok agad. Pasok po agad pre, pasok agad, MP, pasok agad, pasok. Pasok ka, maluwag kaliwa, push. Basag na. Abante na, loob na, basag na. Abante na po, ay putang na may midpoint. Kaya base. Wag na, Paul, wag na. Okay, harap po base, harap base. Yama ako. Pabulang pa base, bulang base. Pabulang pa base, bulang base. Harap lang base. Ay, pag-gawa na tol, ah. Okay na kami. Trami tayo pre, mid po. Thermalin pre, nasa harap nyo pre, thermalin, linis thermalin pre. Linis po thermalin ha. Linis po thermalin, tapos palempi ha. Tara lempi na po, lempi, tulak lempi pre, tulak lempi. Okay, palempi naman, tulak lempi pre, tulak lempi, labas. Palabak, push lubak. O, TN naman, TN. Tapal TN, balik TN. TN, thermal nurse, right. Right po, road, tutok sa kanan pre. Tutok po sa kanan, okay, peace. Base. Harap lang po base. Sabi lang ulit pag okay na mga tol ha. Bulang base. Hintayin lang po base. Okay na? Red tayo, red. Kilo MP po, lubak, tulak pre. Yabahan na pa pala MP tol. Low MP, push agad low MP pre. Kaya tulak nyo low MP pre, malilikod yung syndicate pre. Abandon nyo na po, malilikod yung syndicate pre. Kaya abandon na po, linis ang linis, harap pa mid pre. Harap pa mid. Kaya pamid pa, linis mid pre, linis mid. O, TN naman, TN. Push na. Abandon na po, push na. Kaya tawid na. TN, wala nang titingin sa likod. TN pre, makinig sa akin, TN. O, tapalo MP pre, tapalo MP. Tapal. Skill po. Ipakatapalan po lang, tapal lang, push na. O, tas on the S-way pa, gago likod pre, galing thermal pre. Meron likod. Okay, base. Harap lang pa base. Sabi lang ako pag-gawa ng mga tol ha. Bulang pa base. Ganyan tayo lang base. Sabi lang pag-gawa na kayo mga tol ha. Okay na? Red. TN, kaliwa. TN po. Ito pa kalina ito pre, TN, push, nakatalig ito pre. Buka. TN lang po, TN lang, sinabi ko. TN lang, trap, Epen, push, Epen, ngayon po, Epen. Inyo lahat pre, Epen, wala na maglulubak, Epen, bilis, Epen. Uy, nasa thermal pa kayo. Lumaban sila thermal pre, sa thermal. Putang na ba't talaga nyo, wala namang command dyan ah. Epen pre, gibang Epen, push na Epen, likod pre, palempi. Likod naman palempi pre. Balik lempi pre, likod na lempi. Lempi po, palempi, ubus lempi. Lempi po, balik tayo pasigras pre, angat tayo pasigras. Blue kayo, pasigras pre, angat sa Ashira. Angat niyo pre, angat sa Ashira, angat. Angat sa Ashira pre, angat po sa Ashira. Abadi na pataas, push pataas. Di bus yan, basag na. Kartos pa, okay, peace. Basag yung ano doon, yung Loki. Pre. Yung kumat sa kanila sa torre na ubos. Dapat tayo makalagay pre para di po nakakat. Nakatak pa nga kung walang image eh. Okay na to, rap lang po ah. Tatlo pa dito. Yung sa'yo pag okay na. Okay na? Blue, papasi mo na pre, papasi, tulak pre. Tulak mo na papasi hanggang tubo tol ah. Hanggang tubo, pasi pre, kuha pasi bas ah. Kuha pasi bas, reso ako pre. Yung tubo, diretso tubo. O, balik sa portalan natin. Ilalim po ng manggan, tulak po, ilalim ng manggan. Push hanggang G1 MP pa. Tulak nyo pre, pag G1 MP, push nyo, pag G1 MP. Abante pa, pag G1 MP, abante na, sagit na, kaliwa na, kaliwa. Left nyo, G1 MP, left. Okay, base. Base po. Rap na base. Sabi lang mo pag okay na mga tol ha. Rap lang po base, sabu lang po base. Okay na tol. Tara blue, babagay Epen pre, babay Epen. Epen. Eto tol, Epen mismo pa low hydro ah. Tutulak tayo low hydro pre, tutulak po agad tayo low hydro ah. Low hydro tapos 30 naman, kuha 30 pre, nakatayo na to 30. 30. Baba low hydro. Likod Epen, galing Epen, tapalan to Apex. Baba, push nyo. Push big bot, push na, pasag ito, push na. O, lempi na lang po, lempi na lang, tapalan pa, lempi, kisigaw na kayo lahat.
po. Game pa, baba, Epen side. Ubos, pre, audition. Game pa, baba, okay, base. Ang naman yung lahat kayo sumigaw doon, gago. Okay, base po. Okay, rap lang base. Ayaw pag-gawa na matol, ah. Abulang base. Grabe, may siyang po. Okay na kayo, kuya. Okay na. Blue. Babaga Epen, pre. Baba Epen. Epen. Pakal muna tol. Ito Epen muna, pre. Pakat muna Techi. Pakal pa. Tra, low hydro. Wala sa magad yan. Low hydro, bilisan nyo. Meron ko. Low hydro po. Likod na. Galing Epen. Tapa likod, pre. Galing Epen. Push nyo, big bot. Clashing big bot. Push nyo. Clashing yan. Push nyo. Big bot. Kanan. Push po kanan. Nabandi na po pa kanan. Road po. Roadside lang, pre. Roadside. Give us the roadside, pre. Roadside po. Linis roadside. Big bot po. Kaya pa, kuya. Base na. Ubos ata. Nagisigawan pa kayo, Ian, ha? Tsaka JC, nagisigawan pa kayo. Okay, base. Tong, ang lakas na Ian pa, not. Okay, base po. Okay, rap lang base. Santayan lang po, base. 5 minutes ang puta. Sabi lang pag okay na. Gago partida daw yan, tag isang bunot. Sabi pag okay na ito, lagi. Rampay may siya pa, base, pre. Okay na. Okay, wait lang po. Okay na kayo, kuya. Green. C4 tayo, pre. C4. Ano tol, C4, meron C4, pre. Linis C4. Gagon, dito pala. C4, pre. Linis C4. C5 pa, galing C5, pre. C4 pa. Linis po, C4. Okay, palinis pa. Likod pa. Likod nyo, pre. Galing Cartes, pre. Balik. Cartes pa. Likod nyo, pre. Okay, base. Okay, palag na lang, Peras. Okay, base po. Abulang pa base. Sabi lang pag-gawa na mga tol, ha. Base mo. Abulang pa base. Rampay may siyang pa base. Okay na? Blue. Baba, Epen tol. Epen po. Epen pre, sakto sa Techi pre, Prodigy. Ibaba po Epen pre, Epen, linis Epen. Epen po. Low hydro. Tulak low hydro hanggang gen pre. Basag to pre, hanggang gen. Kaliwala, road, push road pre. Push nyo. Abante na game, pasag to, reso agad. Low hydro lang po, balik po low hydro pre. Balik po low hydro. Bilis, Pepen side. Harap Pepen galing mid. Harap po Epen galing mid. Gibos. Tapal J. Harap pa mid, pre. Tapal mid. Panalo. Tapal mid. Gibos pa to. Walang luluwa. Tapal mid po. Alalain camera, baka meron likod, ha. Baka may makapasok mga bagong reso. Alalay po likod, pre. Yung ami. Okay, nice games. Yung tapal pa. Dito lang po. Harap pa mid. Push pa to. Tapal mid. Pwede kayo mag-blow. Magigiliran nyo sa big foot, pre. Gibos, ubos. Tuloy. Epen pa po. Epen side. Gaya nyo pa dyan, kuya. Base na. Nag-rest pa na ako. Tag kami kay MJ, ah. Okay, palag nyo, pre. Epen. Nasarap niya ata, kuya. Sabihin nyo pag wala na, mag-aantay ako sa base. Basag na kami dito, kuya. Okay, base. Okay, base po. Okay, mabulang pa base. Passing pa rin FN, kuya. Base po. Okay na, kuya. Okay na po. Tara, red. Red tayo. Patera mo, kalawa. Kalawa. Okay, patore tayo. Patore, agad, mabilis lang, pre. Tower agad, pre, mabilis lang. Gago, di siya ako. Okay, wala. Tower lang pa, mabilis lang, pre. Tulay, ready tulay, pre. Okay, tulay, pre. Push. Angat tulay, pre. Angat. Tulak patas, pre. Tulak patas. O, balik na po. Balik na, recover, pre. Balik. Bago pa ng klasit. Balik ko, tara, TN. Pasilip na ako ng tol, ng pasi ako makita niya. Okay, TN lang po. Okay na, tol. Luis pre. Luis G, makinig sa akin. Luis po, pre. Luis lang, pre. Luis lang po, ah. O, travel tapo, TN. Balik, pre. Balik. TN po. Patermal, pre. Patermal. Tulak, patermal. Patermal, hindi Luis. Patermal. Patermal, pre. Push agad. Push agad. Tulak ang ilaw, pre. Babalawa. Tulak, push. Lawa. Abante lawa, pre. Basag na. Lawa side. Tulak pa lawa side, pre. Abante po, lawa side. Lawa side. Kaya pa, kuya, base na. Gago mo sa amin, Nung pare. po, Panalo tayo. Red. Ilang percent yan? Okay, red po. 32. Red po. Tra, kaliwa tayo. Kaliwa na. Left na.
Kita tayo, taxi grass, pre. Dito lang po, taxi grass lang, pre. Taxi grass lang po, taxi grass lang. Taxi grass lang, pre, taxi grass lang, ha. Hindi yan, magano. O, tara, patore, pre, angat patore, gagawin dyan na pala, patore, pre, push patore, pre. Push nyo. Tulak patore, pre, 1% game pa rin nyo, pre, abandon nyo. Abandon po, patore, pre. Hirap lang po, meron pa ligid, pre, meron pa tuloy. Tuloy, pre. Tapal tuloy, pre. Tuloy, base, 0 point pala to. Hirap lang pa base, Kasi walang kumukuha, kuya. Hirap lang pa base, ay pagawa ng matol, ha. Okay, pabulang pa base, sarang payment siyang pa base. Okay, base lang. Okay na, tol. Okay na. Drag rin tayo, green. Pa G1, tol, G1, tulak, pre, G1 po, tara, panok, pre, nag-tutorial, linis agad, tulak pa, pre, hanggang Q-Sigit, Q-Sigit, pre, tulak mo na Q-Sigit, tara, tower na, wala na, clear na, tower na, wag nyo nang sundan yan, tower na, clear na, mabilisan to sa atin, tower po, mabilisan to sa atin, tower po, mabilisan to, pre, please, reso, pre, Tore, di tore lang, pre, tore lang pa, pre, tower, di tower lang, rap, gito, rap, gito, tapa, gito, side, okay, base, Anong boy ko okay, pala. base po, kirap lang, base, Sa amin, pre. Lalo pa kami dito kayo. ay, pangalan ka, kuya? Dep nyo, pre. Reso. Kaya ko ba naman, pre, preso pa. Legions, G1, G1, tapat G1, pre, G1, dikot, dikot po, G1, tapat G1. Kaya pa. Sige, pre. Point 1. Gusto mo yan. Nareso ka pa. Gago na, pinerso tayo dun sa thermal, gago. Andun lahat kanina, no? Dalawang umahabol sa tapan. Nice. Dapat sa pasin sila. Sige, pre, okay lang, nakakuha tayo. Gago. Ganda ng mic, ang ganda ng mic. Temporada.